Oke, welcome back to my channel Pak Ngolom. Hari ini kita ikut gantangan tanpa settingan, tanpa doping. Ini pemain burung kita. Kita mainin yang betina, namanya Ceput, dan yang cowoknya itu Segi. Bentar lagi kita lagi nunggu gantangannya. Itu lagi kenari yang digantung. Ini gantangan kita, guys. Jangan lupa subscribe ya. Ini joki kita hari ini. Bilang apa? Pak Ngolom ngekek habis. With you in the middle. Settingan kita mudah aja. Bentar lagi kita pergi ke gantangan. Kita turunkan ini si yang cowoknya dulu. Kita kasih kangkung dulu ya, biar agak naik berkinya. Oke guys, mulai guys. Ikuti kami terus guys. Ini member-member Ngolom guys. Hampir tergelincir. Ceput mulai digantang. Season kedua. Bagian tengah belakang. Ya silakan Banyak ya. Di tengah-tengah berada di atas sawah 5 4 3 2 1 semuanya berangkat dari 7 sama seterusnya 26 sama sekali berangkat dulu kepada dengan ini untuk posisi 8 juri dengan lulusi 25 8 berarti kurang lebih sekitar 4 kali lagi 1 bulan ini. Juri ambil posisi masing-masing. Juri ambil posisi. Ayo, berapa lagi? Nomor gantangan 35. Aduh. Tolong suara dikecilkan, belum ada penilaian. Bisa. Ya, di tangan terakhir mulai. 3, 2, 1, mulai. Ayo ceput. 30 maksimal. 63, 64. Sadis tuh. Panjang kali ngeceknya. Kita berada di gantangan nomor 35. Asik, kuning satu. Lagi. Itu Pak. 46. Ceput. Anjay, sadis tuh. Sampai 3 ada kuning.
Ekornya mulai goyang. Ceput kita nomor 35. Tik 1 baru setik 1 melewatkan biru. Gimana bang? Udah parah Cuk. Perdana gantang di hari Minggu Lapres. Langsung turun ke Lapres. Anjay, sadis. Nomor 46 sadis. Mantap. Ceput, apa kabar kamu? Kenapa kamu kayak gitu? Mari nami nasi 4. Mulai panas bung. Plastik biru 1. Oke lagi itu. Ceputnya baru panas bung. Sudah mendapatkan 1 stick biru dia detik-detik terakhir. Habis waktunya, finish Cuk. Dua kuning, 1 biru. Gagal pucuk ubi. Nah, dong. Yo, subscribe dulu bro. Pucuk ubi bro. Udah berakhir bro. Kita lanjut di LB Ula satunya lagi. Masih menunggu antrian.